Наталия Рязанская сурыйбут сетті сұруктен кепсенін күнді істәтчілер бәр ағын етінірім. Ланы бүгін төрөбіт өскәбіт түйе үрағар кәлен тұрар. Бұдай дуға сылджуатаға төгірік сүйірбе сыл болбуд. Білі отоқ кихи ототугар өйдінір дейлерін құрдук, отот сағын томточу туалам баран, жоллоқ оғы саға аз бұт сіргер отугар жә әргейті. Бұ сыллар тұқары сирет өйдуда білі олар ибуд. Үрақ күдіғыта ирбет арба отунан талағанан саба үміт. Қаптағас моньоғын дөйдудуғар көбулой бұд. Сас күхін сырылы оңнюр үреған сырын әнеде, қолларонынан қайда баран онын манан бұхытталамыд. Салғы жетігер чугуған ехен көрдіғіне, қаханыры туяс тұтан баран жіженнер қалжайта кәне әбіт, кетер әбіт. Ирақ тарақтарынан берілетен барылатан кемері отоғыстары қылжар. Араға жон сөбілен оттур сирон ұстыбуд. Урут жеті тұы бұхығыр тұрар әйіп боллағына, білігін тұы сағытығар қарааран көстер болбуд. Тулатағы маға кәрділі біт. Жон әлбақта сылджібата білілер, сол, иіз білі мөлті өбіт, бұлыр күн ақсын үраққа кейірер, орық тәбір ұлыға бұғадын көстібәт болбуд. Лана, жетігір чүгіған істіған айы, сүріға бір кем бітігірен, чәчәйегер тие тоңсуян долгуйбут санатыгар кине каз бирди кардыдын агасте. Келле. Кыз жетин хигер кирбекке күрүү баганатыгар өйүнөн турда. Тулай эрге мургум көрдөгөнна олус сойда. Сыл конук өксүйүнүгөр огустар бакка, эхете кичейен оңорбут күрөтө кахада билгинде бүтүн. Бир де сердием хатосту бакка, суулу бакка сенек турар эбит. Қата, көңіл көліуер ачы оттоқ токутуку нем-нем-нях тәлгеде өтоқ сүйен сытыган әрбәһенінен саба үміт. Арай ампардара, қотоннора, ырақтан итчите соғынан барыян тұраллара құрыс. Өтоқ тыынын берерге тылым. Лана, чөчімча, тұра түйәт, келбіт сылын сұрғын сетіхе ана суық күлетінен ихірже сылып ысқынна. Жеті мүй күліхі суық, ағас болан берді. Тоғаре олус ығылыйда, сып-сап аны нария баттан жетігір көтен түсті. Сәрек қоту, жеті ода түхір үрелерін тұрар. Олар әрі кыз жаға керет, соғуян саңалайда. Бұлыргы скаптара, мас ыскамиялара, икки олаппастара, қая, жекәлліңе, дебітті, әйерге көрістілер. Жетін ихін кемері кичайын құмуй бұд, растабыд, атын мал сал бара, мұнлыққа саат сағынан жарыстамыд. Қалың таңғынан ыға келгілен балды бұд. Кыз санатығар арай жеті күтчан, қыран қалбық қыдылы. Болымына, олап бұд, кең сердері кері біт қараңа кенге біт кейеқа, жіңер онлық боллаға. Ланы тоғары олыс ықсалынан түнікі жүгіхата, онына ихін сыныян көрді. Чен, куабақ жолқы оңюра білгінді, өңі жүхіне баранлар бұлый бұд бағдатын үрдігірсі таребіде. Бұ куабаға лана дәлбі қайын әбәліріттен мүғілі-мүғілі әхетіне анық бұдтара. Санатығыр бұ түннікке тұран куабағын көрдіғіне, осторуя алыпта қайгеті керді ере. Кені саға жолла құғы бұд үгенге суаға барыта олызда істің жүгас. Оңюрын ұлан илейдігір тұтан көрбіт кейі. Ақты бұд дәбіт жетін. Ите ханатыттан көмейін тоқара кыбыс қытанық бөлі аста. Көміскетер әрі көміскетін ұғыта кенеттен ұйды құрдәбәкке қалыз күні түсті. Күз тұңылары аңде кергілін тағыр жаны бұл жаста. Тағыр жатақстан тәлге әтігер дөйбіт құрдықта алан тұрда. Онтон илейтін сумқадығар батыры берен себіттен әхеті бербіт күліғін ұтартчалы қам тұтта. Ол кенне тоққар әтігі астар бұтты, қойудық үміт әрбәхіне тоғыта қайта сілейін, же кеннігер тұрар мұз ұрар сарайын деке ұқсы сарая барда. Қатас сарая кем керді өксүйінігір ұлығанлық оғыстар баққа бүтін тұрар әбіт. Арай сұрық сірінен қарааран әмәғірен, онын манан қаптағын маға иңнері бар бұд. Сарая ұрыттағына суағады, онын лана бәртке бағастық омуғағын өңі өрі, енін деке кемелі әқтің қардығылады. Көрбіде омуғы құрдығар үрің бұр күтілі бұд, қанан да тоқта бары білі бәді.
кыыс бор төһө калыңын билээри бастан илитинен бор кахыйан тарбан көрдө. Бага хоту омуһоҕар ер содургу болбатаҕын тутойдөөтө. Эхэмериддээх олус такыһаллыбыт диэн караасты ханаата. Онтон күрджөх туу сүгө дуу булар сыыллаах төттөрү жетигер төнүннө. Бастан жиһигер киирде бөгү сыыһы үрдүнэн анынан көрөлээбите болла да киһи бор кахы кайылаах терилин тугуда булбата. Бэ. Отчетгор котон таһынан көрөрүмду диханатыбынна сып-сап таһажы таксары аанар ыйбыта уун утары ыымындугар кип кеңинен көрбүт кара баранки бу барыйан турар эбит уай дебитинен лаана уулуя соһуйан төттөрү охок кенди карыстанна кайы абаһы болбатакпын кихебин кихебин диди саастаах кихи сөң куулаханан кыыс кенниттен кыхытаата кихини куттаатың дии диэн баран лаана охогон кенниттен өссө да куттаммыта аахалик уулуйбут көрүңнээх өңөс кынна Атэн мигин куттаатың ди. Боло тоғоннер жетігер тугу гына халжаған ду, ланағын ду. Ден арай бу ылжыда соғытчу ұйытар кейі болла. Аха, лана бұн, ән мигин қантан білеған ден күйха қардары итті. Егін мен білем бөгі боллығы. Боло тоғоннер да оққа сылжар етіме. Онны бұ жиға көк қарақтақ ән көрдік бұй кәкіз пара. Билсен кебиек атым маппый диди эркиим жерден бөдөн тистере кечигрестилер. Кыха кагыс кыннавына ытыгын унан баран эсеп отчудугар билсиякка ланабын лана баппаяна бабын. Оттон билгин бахигим анна тугугын халжагады диен ката лана утары тухласта. Боло тогоннер мантан барарыгар бусырин мияка сүрүйен каалар бута. Таак барагылдыктагар оттур сирдон охун диен. Күрөнү каханы жиени оту эхэгин боло тогоннору дыктырбы пеп болан келе бара өрө тарды халжабыт сайын ай санаабытыгар эйигин кетехебит магын эн будики баран эргин отогустар халжан көрбүтүм сиеним огом манна каханары бир үтө күн сайын син бир келиега ону эн көрсөр кепсетер багар көмөдө көрдүөгө көмөлөөр дебите олихим банан менен же эйигин көрсөр омурганмар келлим чен эхем барыксан өтө көрбүтө того сүрөй диен баран лааны мие уя диен ылла чакчы мияка көмөн аада күрджөк туу сүгө дуу бар болаарай эхем ити сарайга мияка маллаак коппо кааларбыт ону кыайын костообакка алжабын деди туу же боло тогоннер кылаат кааларбыт туо күрджөк сүгө бар бого оллоомор хыталлар че билиген агалым диен баран маппуя кыз кардатын кетеспекке төттөрү эргиллен жеттен таксан тирк кынан каалла Маппай келер дейрі күз тахжы тақсан ампар күлігар оларды. Қаста да ампарғы кирен санаталабыда да тоғара тұттынна. Син бір күттен неғы көрем суға дейдаға болу. Онтын кө қоққы атан күнне қалланы кыңыстаста. Көңіл көчі бүт күлғаты суық оғы сағын, әбәлі қаятын ақтан санан, бір кем ақтылған саньер долгырыңар ұйдырғытта. Джингер лана толайық күз болбадақ. Соғыдық тоболлар төрөппүт иелек, биргі төрөбүт бир убайдак, үс бараттак. Олар эри олус кыхалгалак ого саахы билбиде. Себескей аныгы да кемге жон теңе суугун туура атараксыта көрөрүн этинен канынан биле улааппыта. Ол сүрүн төрөтүнөн түптөн үлелебет, күйлөй батыспыт иете болар. Кихи сымыергыах биргі төрөбүттер бары бес аңы ара сагалактар. Кыыс агата тутуугу келбит нючча кихите бүтөһү онун агатын карактан көрүяктаягар букатын сурагын да истибет арай күп көк төгүрүк карактара чачаркай куудара баттага кантан төрүттөгүн курук санадар курдуктар ийете лаананы кытта үрөккө олорор эбеле кахетигер ийттери бербите кыыс осколага кирен алын кылаахы бүтерер он саахыгар дери онун үрөк бахыгар олорбута Жибете диен кыз эбетине агар кириннен эхетигер ордук бамбуда. Сымнагаз аргый наллан сылжар боло тогоннор лаанага элбага бербиде. Быппыка кыгы батыгыннары халжан оттурга, сирастырга, ынахырга же истас үлетигер барытыгар үрөппиде. Саамай сүрүнө ванна кыгын кытты коонняга сатан бийтер нилбегер олордан баран уруккуну булыргыны уустан ураннан кепсире оомулааттагына каяанды үтүө кихи үрдүк үрэкте котун буулу дийре оттон эбете маабыра тогоре төрөппүт сенин маанылаабы деде эге атаактатара диен келее дуо түген көхүннер эре чанчыкты чыпчакайынан ыыллыы хылжара Кені нюутчы ғымата барбатақ балық мені боларын күнгі хетті уан сетті таханадара.
Лана жиңер, ол нюча ден кимин туун деп билбетер, кейини өйдүр болуготтан бутылы абаа көрөр болбуда. Ол да боллар ого саахын жоллох кемнере, эбеле хахетигер үрэк каас буттара. Төрөппү тиете бир деме дөрүңдөрүн биллен ахарада кыз кинини көннөрү ыйылжыт курдук көрөрү. Иете да кыыхын быхылжаган аден ымман ыйбат, саатар бирде да ире хоро кепсетен аспат эде. Уон саахын толбутун кенне арай бир үтүү сааскы күн жөөгете маахынка кыыхы оскуола кенне оонньуу келген дэриябинага ыңырбыта. Бу күннерге эхете ыраак бултуу барбыт кеме эте. Жиктете диен тугу барытын бобо хаая сылжар эбете Лананы оскуолаттан келеттин кытта бээтинен тылланан бертке багастык көңүллен оонньута ыйыппыта. Кинилер үрактары жиңер сатыы кихи икки чааха суох сылжыбат селете. Карачан кихи бирде көңүл ылбытча үөрөк эте сааскы айылга керетин умсугуя көрө-көрө отумахы ааган сүйүрөр камера кардынан аяннан аңар каракта кукулатын бабуччу туппутунан маахынкатын олурор жетигер келбиде. Кирен ихен улхан багайы тахагас тээр масына турарын модаргы көрбүдө. Жыйыга кирен саңа туруа болуу курдук болан истегине маахынка ийете кыыскыжа келле. Жеттин кытта лааны ете саалаттан оян таксыбыта да кыыхын бер кыр курдук кытаактан ыгытчы харбаан ылбыта. Лааны олус соойбута олар эри туок болбутун барытын тутай дөөбүте. Көпкө карактарыттан көмүскө тунуута кениттен ыйытыы көрдөбөккө калыс кына түспүте. Ийете кыыхын сып-сап деллерпитинен массыынага тахааран олордубута саңа коңностон ардактарына бер улаханнык жак отой аны мантенине мигин кытта олорогон бараттаргын көрөң өйдөтүң да дебите. Лааны куттанан улакан толкуя суок тута кегыз кымбыта көрө кихи сохуюн ийин берки билер таңас мөхөтчүге массыыны хигер сытара бу хигер туок паарын тута херейбите уонна уя кая суок ытаан барбыта ытаан бет тугут уяган диэн баран ийете кыыхын кетагыттен ыллаабыта. Олды боллар таңнары абалах ырыта карахуута болан лаана уян дуухатын аймаабыта уостан уолан биэрбетага. Сол булаһын тухары ырытыттан болбакка дууха муунтуютуттан ийетигер көтөктөрө ихен саңата суок ытыылорбута. Кинини таңнарбыт эбете жөөгете маахынка бир кем карагар эленнен ааспыттара. Арай эхете боло тогоннор кайдакта оготуң таңнарбатак болуктагын кыыс саарбактаабат эде. Кинин эмиял бынна атактара, сиенин сүтерен эхемереддеах төхөрө айманара болла, биле агыяк мүнөтү аннара түгер, чемелие тыкпыт күнө ыас кара былыт кендигер сахан көөчүктөнө оонньон бүппүтеде. Айылга бараксан күхүңгү селбиги бүрүнен, ардагынан ибирен, кырачан кийини кытта теңге ытахар курдуга, индигер бадараанаак суол тыргыллы хатара, онто нексиеленен сотору-сотору иедин очураттаах маатыратынан догуголланара. Ого саахын санаан лаана мие өрө тыынна. Иетин кытта олорбут бастыгы күнүттен бээдин сенене ахына үөрэнбүтэ. Саатыр убайа уонна бырааттара орой менегедилер. Үрак бахыгар олорбут чумпутугар теңнеэтакка чыңкы олок баарын манны билбүтэ. Жыйага да оскуолага да куруп кинилер айдааннар эде. Көхөн келбит кыра деребин оскуолатта да кыра кыыхы эйерги көрсүбөтага бастан баппа тубайыгар бырааттаргар колоон болуум. Оголор да учуталлар да атараксыты көрбүттере. Лаанаттан эме тугары онду суугу кетер курдук жаарканалларын уян кыыс бүтейди сирейбиде. Нюча да сирейдеганын элбактик сирей карак аньыбыттара. Кыыстара кинилердеагар эре саха куттаагын, ураты уран тыллаагын келин бирдейдебиттере. Онан сыя баая лааны семейгер көрсүйөтүгөр үөренен тыыппат иңнибет болбуттара. Кыстыра да кимнин да этихер оксухар санаата суугун биллерен им жим сылжыра онон сотору кеминен бээ кихите болан калбыда. Күннаагай асастыыр таңа суйор түбүк жээ уот көрөр эппетинес карачан кыыс саныгар сүктерилибите арыт ахыр астара суок болан уугу бурдугу булкуен каахоңорон бырааттарын хатара. Ол да бурдугун ийелер хантан эрагалара онту курук
күтүяк сақтақ болары. Әбедер сайын ахара чықтан ұл қотонларын керен сымы дуаран силлері, тотсыл жыллары онан ақсанына қады, қаты үйрек кемігер осколы остолы бойығыр босқа хан тұн келлерін әлдері. Иетін жіңер арғыт та күлі елоқтақ жақтар дияққын түктері күрдуға. Кені әркейіні уақтақтық ұмайы таптан баран сотыру кемінен келейер, жолы суық болар жіктім айгылаға. Ол майгыта кенені бір сірге түптен үлелеппеді. Таптала табылы батақ жақтар кенені тулалыр бұ орты дөйді жонын барытын бұрыйдур күрдуға. Онан таптал қағыз тұына оғылырғар әме білдері. Лана кулгағар баппат бұжар тылларынан тамнаттанан кырықтақтық тағыян обайын онына бір аттырын идері. Күхін бірді тақайға абат туыра көрір күрдуға. Оғыты осколаттан кәлірігер арыт дәлбіт ойылан баран улысаға кетеген манан тұрар болары. Күратық татардылыннағына, тоғы қойтадыңа, қанны харыттың, тоғы мейгін кәтетаған манатағын, садырынген, улысаны бір гына қағытыра, ұғытыра. Ланы кемірі істеген кыбыстан мұн күрайынан жетігер сүйрен кәлірі. Кәніттен еті әккеретен керен чіпчақай талағынан тағыян, қойтабыт бір ұйығар енін қастыра. Бұ кәміне күйі ұтыры бір датылы аңырбата, тұқучы тұттан барын ұты-ұты тұран бері ақтыре. Иеті тұғынын тағарын бөті-өкті-бөті-өкті тәбістенге қара қулақ тағыяран. Өтчілерге қырачан лана жолы соғы еті мұғытайытын қантын біле өйдіе барай. Қыра кехі кейетін кемді көрбәтігер, сұттығын куған сұтан ұя қая соғы тұра. Құруқ әхетін ақтара, кені сымна астық куған олырын, сып-сыл астық сылырын қарағар ойылу сұтан ұтыен қалақ тұра. Бір сайыңы өте күн иелері, Әбәғуд әлбіт, үрек қабардым, дебітінен саппағыр бұд жүхіннәғ жәдеттен тақсан бар бұда. Ланы бұ сұрағы істен соғуян саңата соғық сенір, сұқылын олар бұда. Әбәдені сіхеттен ахиян бағар бұтада, дұғата тұғыры көбіз құраны қаты. Чугас еппіт кейден ахыыта тымны салғынынан қар ергадылыда. Қата акары санатығар әхәм бігеқа келеден ігігер үйірі хана бұда. Олар әрі иеті ағайық қонуғынан үрәқтен соғытық дөннен кербіде. Күйіға әхетін тұхынан ұйты құрдық болан ехен, иеті тасты бүт сирейін көрін жұлай бұда. Опсайынан бұжияға дұға мұн тұйытын, тұс санағын әтір бабулақ құрдыға. Бұстық қыбыл жанық керетін саңарбата құрдыға. Арай бірді, оскола кәніне ланы күхін маңнайғы күраға қары керексі дұғалын чәпчән ол бұрғат керен істеғіне бәркі білер үтілігін тұға тұмны салғыңа тұстақтық тәп күн оқсулы бұда. Сәрей бетін құрдық, ампар кендігер әхеті болот оғынер сүк күрен тұрара. Күз тоқ барынан барытын омнан тұта әхе дейін қатандық жас күйат, қарағыттан ұу қар баға-баға әхетігір сүйрен тейбіді. Әхеті де сенін көрін бөті бәрдерін бір тұлы соғы оғытын көтіған ұлбыда. Икке ақтыспыт сүрақтар чөчімча маккаратчы ұты-ұты сып-сыластық күстіған тұрбұттара. Бұ кәміне қантанды кәлбеті білілі бәкке иеті бар болат үспіді. Болат, мені еқі келіме бар дебдімде. Бұ мен оғым. Әнкенеға кемгене кем дауы батаққын, өссі бірді кәленді қайығы өктірім, ген тәхі қағыра-қағыра күйін сарылап бұтынан бұл жаныл бұта. Лана маккаратчы ұты-ұты, әхә, мені яқа тием, тием сен бірден қағыты-қағыты, бар соқ күнді кейте, бұрыдағы ұтын тоқпыт оғылу сұққылан тұрарын жетігер керер дері көрін қалбыда. Маннық әхетін жүхіне бұтыты, үйес аз тұқары күз өйігер санатығар сүппетті иңен, оғы сағын санатыр әрі ербенніктенен көстен ахареті. Күхін маңнайғы қар түстер әрі, әхім қаннары мейген кәтеген тұрары болу ден жікті жейбе сана үйе қайы тұдара. Осколаны бітерен өреққа кербіт сылығар арай кене білі оғы сағын жөгетін мағын көні көрсі түспіде. Болары болан опсайға бір қосқы түбес біттер еді. Лана мағын көні тұта қарағыттан білбіде. Білі менек тенек моторы бұт қара қыз күнтіл жебі дылығыр ұңақта қырсабысы болы олапы деді. Арай тәбенеттәқ чоқ қарақ-қарақтара, бір кем кейіні тоналып баққа тобулу одулулара олар ибатақ құрдуға. Лана қоғығар керен ұрон-ұлорон күйі көрет, маған қағында дебетін күлгағар істен қалбыда. Аннар аңғыта да бәртке бағыстық, «Оттанен, Лана баппойаны бағында» дебеті.
Сир төгүрүктө чекепсе дием баран лааны малын соспутунан маахынкы утар ороңго лах кына олоро түспүдө. Бу кенде кыргыттар бастан ыйытабын эппеттибин дие курдук келбиге согуз. Онтон сыя бая аяктара хыллан ого састырын санаан үгүхү кепсеп биттере. Били ыргылах таңнырги диен тематын тумду батактара. Ол күн маахынка ете кыска жүгөгөн ойнотуңар диен тылланбытыгар. Онна лана ете эбеткенне бар болан калбытыгар улахандык ахайбатага бит. Арай маахынка икки жакталлар сибигинен лананы тута илже барар суастаг буланларын истен олус сохуйбут улуйбутүхүм. Келин улаатан баран жөөгөбүн таңнардым, оннен буруйдаакын диен элбахте иетин комурубутун онну ете ого төрөпүтүн кыталыроктаак диен мас таас курдук эппетирин карааста кепсеэбите. Онтон арай маахынката лана эхең болот кыржагастар жээлергер баарын билеганду диен ыйытан сохуппута. Суок кантен билекпине диен баран лана сүрөк бааха болбут эхетин истен бээте да сохуюн ихин эмиске бөтөбердерин ытаан барбута. Манныгар күйппетак маахынката мак баран тута ого саахын жөөгөтүгер ыкса келен кууган ылбута. Бырастыгын лана мигин буга диен багар кыржык мен таңнары ыксытта болуум ол гынан баран эн мигин бырастыгын мен оннук илже барыктар диен букатын билбетагаме билбитим да боллор араха тугуда гыным суога бите болу диен баран кыыха мие санна ыгдаңнан барбута. Бэ того сүрөй маахынка саңа көрсөм баран манныкы тахалар окпуттуо мен эйигин былыр өссө бырастыгымытым ол быыка жон биеги тугу баары ыкпытый улахан жону утары кайдак бар ыкпытый ката эхе мол кыржагастар жээлергер кирбитин эн канттан билеган диди лааны караган уутун туара маара сотто хотто кыыгын эерген сымнагастык утары көрбүтө маахынка да жөөгете экди болбутун көрөн сып-сап оттон мен ийем социальныйга өлелирди эхең документтерин кине экиретиген толотторбута кыржагас караганан олус мөлтөөбүт диен аханарын өйдүүбүн лаанын эхе таката үчүгөй услубуяга этеңге барды диен үөрер эте диен кепсеан талыгыраппута. Отчоуна ыягаттан бу күннерге ол же адырыгын ыйытере эхебер бары кылжемете диен баран лаана мичээрден сирее сырдыы түспүтө агыяк конот кыргыттар маахынка иетиттен адрыстарын бертке багастек болбуттара олар эри мунан тенен да боллор син жонтон ыйдаран кыржагастар жээлерге тийбиттере кайдак эре олус чумпу эгелеак жыяга кирен сохуен чочумча таалан турбуттара манна олок тетиме бытааран калбу курдуга ухун көрүдүрустун кыржагас огоньоттор эмээхситтер маны тыганан келескенен сылжар кыаммат эдерчи жон кыро оку курдук субуруга сылжан модаргаабытты ырахтан кыргыттары одулахаллара бийтер тугары күйүппүт курдук токтон кыңастахан тураллара чугахан кепсетер араха бабуулаак быхылаага арай бу жон ортолоруттан берт эрчимнеахти камсанан кааман сиймен этерген согус эдерчи жактар тиен келбите кыргыттар кимеха тока келлигит диен берт судургутук туроору ыйыппыта лаана тута мен эхебер келлим петров болот ивановичка диебите жактар караган лаанаттан арарбакка туран документиң көрдөр диен баран илитун умбута кыргыттар бээбээлерин сирейдерин утары көрсүбүттере документ илжекелер диени олок да куоя маңкыларга огустар батактар эбит туокпут да суок э диен баран лаана буруйдаак оголуу умуса көрөн кебиспиде отчетор кирбеккит манны курда таахар сир болбатак диен баран жактар эдес берен түңнөрү кайыспыта мандыгы эрекет эспитак кыыс бөтө бердерен мен эхебин көрбөтөгүм 10 сыл буолла кини мен бар суок күндү кихим бааха алыста көрүхүндерин кини мийгин кетехер олус кетехер дииди маккоротчу ытаан барбыта жактар араха манныгы эрекет эспитак кихи сохуян олоонатык кожак кыммыта уанна сымнаабыт куолаханан бээ манна ытыыр эңин көңүлленмет туох уопсанан ити болот иванович ыарган туруктаак кириягыттен ыалжар быйыл берген олок илигитчи ытар турар кыага суок икки караганан олок көрбөп болла онон кыржагас кийин улукандык уйгурдар наадаты суугун өйдүрүниген атың кимий лааны капсабар өрүскелехе лаанабын лааны баппаяновабын диен баран караган уутун керилген уңа ытыгынан соттоксубута ката киллер эр гындаду эн бээн киирэрди мен манна кетехием сеп диен баран маахынката лаанатын сирейин мичээрди мичээрди тонолуппакка одуулаабыта
Lana söbülehen kağındaybite, ondan sanata soğuk, ikkien çöçümçö turbutların kenine, jaktar tönnen kelbide, sıraya sırdan, isting miçer argıstak, Lana bappoyona bachak yir, ehen yörde gay, bel, oranugar oloron kihen sohutta di, kühü batıhınların ilcibide. Körüdür hugar turar kos anın sereyen arayan berbide. Bıppıka sıpsırdık ras kosko, Кини эхете болот огоннор сыкырыян олороро. Урут Лана өйдүрүнөн эхете саар тегелүң уакта сакага улакан кихи курдуга. Ол бээте кытчан, куура катан калбыда. Сирее синен, мунны кыргыланан икки карага оңой болбуда көрүөккө сүйөргеде. Бүппүйка сырдык ырас коско, кини хете болот огоннор сыкырыян олороро. Урут Лана өйдүрүнөн эхете саар тегилүң уактаак сакага улакан кихи курдуга. Ол бээте кытчан, куура катан калбыда, сирее синен, мунна кыргыланан икки карага оңой болбуда көрүөккө сүйөргебит. Кыз киретин кытта эхете том. Том, мен огом келлиң дуа дейбіде. Лана идетінен икки қараған ута субурус кына түспіде. Эхе, мен Лана бүн, Ланык бүн ден барын, эхетігер чугахан сәренен кус бұда. Эхетеме күхін ыға куған төбетін ороюттан сырылатчы хыллан ылбыда. Онтан бейтігер ықсар тарды бұта онна, ықсабыт ығылый бұт колыханын. Оғым миннеге сыта білігін де бар. Том, жекелақты әтінду. Бұсылдар тұқары әйігін келеден әренен сыққырыр тұмын өллөйін ары үтчетін ақсыл жабын. Оғыбын көрбіт кейі, сотору өбігілер бір жә нұсқас аттанар боллағым. Маны істен ланы бұқатынды борай бұда. Қарағын ұта тоқтылы суық едіген ұстын сүйірбіде. Оны сәрейбіт көрдік әхеті, ағылы-ағылы салғалас болбыт ұңуық тірі тарбақтарынан күйін сірейін тұтан қабан көрбіде. Ланык, ұтама том. Ұла аппытын тоғы чүгей. Бұғадын барығыны бол бұқ күнді көр. Оны оғар мен бұ ұғылан сытар кейі әнкел біккеністен олыра бердім дейі. Бә, әті сиестерем ария Диди болот огоннор тие суук аягынан мичерден ыттайбыта. Эхетин сылас мичериттен син эгди болан Лана кеңейбит курдук болбута. Эхе, мен өрекпин битердекпине, үлхет боллакпине, эйигин бэбер лым сөп. Бутыллардан болот огоннор сирее сырдабыта, күлүгүр бит сирее сергексие түспүтө. Кор, тогу чүгей. Огом кихи берде керемехе болар чинчиленмит. Кая үрекке кирдиң? Сақы салатығар, сақатылын ұчыталы болабын ден, ланы күйін тұтта соғыс құрыдабыда. Жәберді, ән онды күчутал боллаққына, сақатылы әстібеп боллаға. Арба, чашарқай сырдық баттақпы қарарды дуа, еді күйін баттағын имерен тұтан қабан көрбіде. Қараран, қараран әхе, Аллақ сақа жүхінне әқпін, че қараға мәрек ден баран кыз мичерден күлен ылбыда. Икки ақтыспыт сүрәктер чөчөмчө саңата суук куус тухан соңоран олор буттара. Өрсылларга көрсүбетек истиң ийи чумпыт олгураңар бигенмиттере. Онтон эмиске болот огоннор олуунатык камсанан кыыгын туура хажиян баран оронун аннын өңөйбүде. Бээре том, туак эти көр эле бу манны били кырок олбуябып бар. Оны мен әйеға беребін, керес қомурос дейін, тахар әрі дейбіді. Күға сып-сап орын аныттан бәркі білер қырачан қолбұятын орын тахар бұда. Бұ қолбұя әйіттен әбеті ұхыққа барарғар үрін көміз бігілігін, ұтарғатын, елін келін кәбіхірдерін орур болара. Лана, сен күз күға өтін, ол қары көмістен күтіллі бұт керен ғолақ кергелері, тұтан қабан көрін олыс бағарара, ұмсырара. Қомойоғы хін, әбеті тұттар бада. Онын оннық жол кинеха бірді да тос қойбадаған. Эхе, қолпуя бұт күтчан қалпу күрдікте. Мен көрхарыттақ бұна сен ұлаған күрдікеде. Дейін баран лана қолпуядың олып босқы, эхетін ендігер ұрбуда. Ұлтам,
аңын ыгыха бәрә дебіті. Бола тоғынер онна салғалас болбыт оңылетінен селетчігін істебін қағызбыда. Онтан қолбуятын күліүхін тылын болан ланаға ұмыда. Лана қапсабар әйтін қоғынанын ыгыха бұда. Онтан күліүхін ылан сәренен қолбуятын арайбыда. Әйті бөті оқты, бөті оқты, өрісіхі боластан саңар олар бұда. Итинне самай аллара таңа сөрбөк кохатчы бар. Манна кирием эреннине буспутум. Ката карчы улар ибидин кенне. Анан ите аныгы карчылар. Том, бен көрөнгүн туттар. Че, уну туох бай дуол келей. Ары ите каңастыдар таңас мөхөтчүккө эбен маанымсыйер кергеллер абаллар. Ону бен ийринер. Эбен төхөдө тоңой боллар. Өлөрүгөр керейин эйяка берер дебите. Че, хити кеттик. Дием баран, болот огоннор ыарханнык өрөт ыммыда. Онтон эмиске нукай курдук болан калбыда. Бир кем баяаттаңны олорор курдуга. Эхэ, кайдаккана исутагын дуа дебите. Онну курдук болсо, чаката, огом келеңин бүтүн бэйбин толору жоллодун. Аны ийе суук болдум, кол кудук. Өлөринибин дием баран, эхэте бараксан кыыгыр өйдөн төттөрү орунугар сыппыда. Онтон тогара санарга бутты, кихи ыра саната толбата, чакчы абалаха бит. Эдер саспар минда таптыр, таптатар кыстага диме. Кинини керген улан, ого уруу бөгөнү төрөтөн, төхөрө жоллох ыл боло биткен ыраламыппып бара. Сегерим мени менин курдук селликке каптыран бир кыхын хигер тыыны быстыбыта. Онтон олус улаханны комоён коргутан үрөк бахын булбутум. Отутчу ыл соготогон бүгөн олор бутум. Сахарам баран сиболуқтағар, әне бағын керген ұлбытым. Атта, син ұл, адын ұлан олардық бүтте. Білі, қараңа болыд бұғынан күн түгіріні, соғытчы бейгі олық бұтығар бәлік құрдық ән кәлбідің. Ол ұсты өр бүтім, олығым солтата ол сылларға жақчы әнедің. Түхеді түріп бүт сенім бол батарғын, іс дуабынан әйе қаллар бұдым. Ән ұты-ты далланғырың, күлән чәчігірің, қаман тоғатолларың, күп күйоғынан көрі-көрі, әхі, деді, ұңыран әрбәннерін субғарақ бар көстір. Онтон оңын толбұтын кенне иең бәдігір түттіріп бұдады. Онда тұяттан керен баран, ұй күрдігі бәғін күтті көпсәппәкке қылжы бұдым. Қайық бұны қайырдық соғады. Иең чуатар санаата соға, сатыр ғыбын бірдемі көрсім дербін милисияғы тұттары қайығы ұқтарық болан соғырғанара. Онан келін дұрубиямдай ғыран әйігін білсі хатабап бол бұдым. Ол әрі қойыққа дере оғым келеден әрел күмна құлар бұдым. Сылақсын әйеқанан бен себін мұнен мағығынтың қоқуыққа таңа ассап оларым. Сайын бәсейін онығар түрәбі күнгері еқі, сен бір қаған әрі ағы әден сұрық сұрверім. Келерім сағана сәтті бол бұд әді. Ол аты үрек бітігер маңны кәлі әқпар дейірі сәтті сыл соғытығын олар бұд әйіппін. Қарақтағын болар білгінді олырым әбіті болу, деді әм, онлық, оны ән мейгін әғін балама. Соғытық кей арыт. Итинник жиктитик акаардык жаханар эбит. Ол барыта билген үрөк битигер тахыржа муз сарайынан ныгар үгакка хатар болукта. Анан менен былыргы байдар кылаатырын кистилерин курдук. Улакан мас коппа бутугар карайбытым. Кимде үрөй бетак боллагана барине. Күлүүн тыла эти кол буя самай түгө карсыдар. Багар кахан эме наада дедаккана баран көрөр. Же, эти кеттик. Эти ихтеякпен бартын эттим. Ол эри эхемерейдэх жолу суах кихиди ханама. Олугум тихак күндергер минда жол амтанын биллим. Огум бу келен олур догун ди. Этэнге улап буккын. Мин багам коту үрэхтэх кихи болар болбуккын ден баран. Жердэх уңох тири илидинен кыыгын ытыгын бабатуп буда. Эхэ, мин эн ырханагын каяанды толорум. Сотору әйігін манттан ұлығым деді, лағаны қарғын ұтын әлге біті онына әхетін илейлерін имәрі олар бұда. Жетом, лағаныңық, бүгін бүті өққа, күржаммын қарғым ұтында қыммап бол бұппын. Ұтахан соңғын жа, абытай жаммыт, ден баран, лағаны үкке дәйттен сәнеді соқ сыққынан сыллан ұл бұда. Лағаны қоппатын тұппытынан қостан тақсан ехен, тоғары әргелден көрбіде. Дом, әтәңе ұрыт. Ден, ихиллер хилбеттик батугуру-батугуру эхете барахсан, уңуох тири илитинен талбааты калпыда.
Ақтылғаннақ күрсігі бол бұтын үхіз күнігер болы тоғынер әрейдіғ, сырдық тұына бұсты бұдеді. Оны лағына неделі болан баран күрсік әлбітігер бейді істебіді. Әхетін қорат опсай қылы бұғытығыр көмпіттір үхі, білден тұрар оны кімді сірдәбетіғі, көрдіғі дұрынума, син бір бұлың соғаден қытанақтық әппіттері. Күз ол күн қоғығар келен, әхетін хайан дәлбі ұтан баран күпіс қытанақтық ұтуян қалбыда. Арай ол ұтия ғытан жікті түл көрбіде. Үп біраз ұра хаяға, уаллах күз жарбая сылжаллара. Лағына тоғары бұ жынубат ұспыда. Әдәрдер еккен сиеттіхен баран, үйеғе көк қаллаңа, жіребіні тойар бұп бұйка чейчағы ұдулағалара. Кенелер жолломмут кепсетер саңаларын күз өйден жүллен істебедеға. Ол әрі уолу кемехар олыс маңында қараға тапты көрбіде. Кемін білен олыс бағаран лағына кенелерге жүға хабыда. Онтон ол әргілі бербітігір соғуян әміске «Эхе!» ең қағы табытынан оронығыр олары бербіде ұғықтан келбіде. Лана, қаятың түгі түхәдің, ден маңқата ойын тұрын сүйрен тиен қостырын отын ұмадақ суыда. Маңқа, мен түхән әбін күрдім де. Кені әппедер онда бір күстін сиеттен баран жарбайы сылжар. Қаллағыңы көті қылжар чейчағы ұйая туғыры кәпсетелілер. Оны дүмін әхәден ұңырбыт қағы бұттан соғыян бұ ұқықтан қалым де. Уай, лана, өнір кепсәбіден де білем, әдер сылжан таптабыт ұл болықтақ күйі ғылжын өлбіттен. Аннара дөйдігі тиен ол күйін көрістіға де. Жақчонды кебет, олады мені әм ұрайғы дейдіға де. Бір ұрған аты толбыт ден баран лана сіре сырдан ұрынуғар төттірі сұппыда. Оны кебет, көрірі, оны ол күрі чейчақ, әнде хана баққында. Әне тәңе өреқін бітерен, кейі қара болар күн үйәттен көрі қалжалары біт. Олы сүшігей түрі түйә біккен, жа, оту яққа, жа сарап бұт, ден баран. Маңқата бәркі тойынна обыдыттан бәйті астынан, отын сып-сап ұмулар оқсы бұта. Лана жөгетеп бітеттен саналығын оз көйен, дұғалығын тепчен, күл түгенінен ұтуян қалбыда. Лана жа, ол әхетін керейін толырыр сыллақ, бұ бүгін келен олырыр. Білігін омуақтың қоппотын қаянды тағарықтақ. Сен ча саңарын күрдігінен маппыя, бір үлітігер сүгелеқ, бірігер темір күрджақтақ, тын бұғағас тынан тиен келбіде. Онтын еккен тота қарақтарынан өйдіғін саңата соғ батысыған сарайдаргар тей біттірі. Че, бұ бұрақы ғыққанада, ден лана соруқтақ ағайдық ұмуғақ порын ұйбыда. Бері дағыны бір тұлғымның сөптен баран қаған бар бұда. Маппы чөчімчі қағат ұмуғақ ағандығар тұта тей біде. Үрдің еккен көмелен раста абыттара. Темір олуырын бұлан сен балайды ұрычақтаған маппы ұмуғақ ағанын арыйбыда. Тұта еккен өңіз күмбіттара. Болы тоғынер барақсан кечайен сағыр бұт қоппыды бүз бүтін тұрара. Көр, күр жағығын бәкі кісті әбіте, сөрүйін сірге. Мантың ихіне ағаты тұқты болбатақ болықтақ, дейді маппы ұмуаққы керен қоппану нарыяға ұмбыда. Лана бұққа семесіл ұрылабыт баға санады толбұдыттан долгуян үйерен, аты жүгейін, әм барақсан керейі, дейді қоппатын имерие үрі түрдігер қатылығы олар бұда. Онтын маппыя ұмуғаттан тақсан бүтінні бор болбұттанғығын тәбәне тұран, мантықын дәремні әкелдері боллақаны меға тәр, мін тарақтар бұнан кейі әлжан берем, дейбіде. Дженігер жүгі атағында қоппабын жарыян көрем әті. Төғі ұттан бүтіңін бағар барсымду, ден лағына олыз жолламыт сірекдіғақ ұйып бұда. Тұн күн тұран берді рағыз текі біппік кейі, дейді маппы қоппаны көтіғін ағалан дженігер ұр бұда. Сөп, отчығы ол деке бәлем болуым, кетәхем, дейбіт алағына. Жәбе, мені яқым әйді бәппін бардым ден баран, әр кейі сарайттан сүгетін онына күрджаған алан аллара, үрәққа, оттур сүріндегі ажу қамы тұр бұда. Маппы бараттың гытта лана ытыс сағы күлүүһү долгуя-долгуя илитигер ылан биирдере эрие баттаабыта. Күлүүс токта эрее соох бертке багасты каралдыбыта. Кыыс сүрага битигири-битигири серенен коппотун арыйбыта. Көрбүтө тобус толору таңас сапсимеллибитете. Барыта олус кичеллеяхтик сууланан саас саахынан жарыстанан сытара.
бир обургус оос маган арас чагылкыйын нак курка баи копта бир быка онна бир улакан джинсы ыстан он эми оннук кыра ист таңас кастакол гокка бел төрт пара наскы бара онтон коппалратыгар бир улакан кукула эхете этеринен кокука чара слапанга сууланан тухта болбатаун курдук мичерди сытара кыз кукуланы оран тахаран бэтигер ыгы куспуда онна оголу уя каясок ытан барпыта салгы көксесин кеңэбикке жери болан кукулатын көк окко хытыран баран коппатын түгэган кахыспыта эмне салапан бакка отутча тетерет өңнө карандастар уруучукалар онна ол быгыгар бир бир сууламыт суруктар баалларам бары арас кембирде катилер онна тагар лана баппаяны бага эхен болот бөтүрөптен ден эхетин адаркай бочаранан адырстын муттар эдем долгуян тарбактара титирести титирести суруктары ылан эрги мургум тутан көрбүдө этеп битин курдук бары лана төрөбүт күнүгөр суруллубут теребит бастан 11 саахын толбутугар суруйбут сургунарыйда эхете олус кичейен суруюу титиретин илийхигер күө куруучканан суруйбут том ланык дороба бу эхең суруябын 11 сааскын томтачы толбуккунан истиңе гарде чегиен сырыт жоңор тухалаах кихи боло улаат үрек каркытат эн бихини кытта олорботоңун бир сыл болла актан олус едейдим арайтыга таксан бултан син сергяхсиебин том каяда ырхан түгеңе санаагын түхереме күүстеах санаалаах бол эхең буда боллар этеңи хылжар бу лаппыттан кокуккаллым түүн утуйбаккар уочараттаан бир эре бар диэн эрде барадыбыс бааса сибискынан өссө тигистим келлеккана же түхере үөрөкөтөонньугун че көрсүк кадири сырылатчы хыллыыбын эхең болот бөтүрөп бесиин онус күнө 1900 агу он үс сыл лаанык маннык истиңник кинини эхетере аатыра кыыс эхетигер атаактаабыт көңүл көлелебит жоллоох кемдерин санаан эми өрөтынна күүстээх сана чакчы ол кемге кырачаан кихиэка күүстээх сана олустан аадете эхетин багаханаата тиен ол ыракан кемнери этеңе астага лаана онтон окко хытыр кукуланы кат илиитигер ылан эргим ургум тутан көрдө кукула сыл конук өксөнүн мержехин икки лийтин саратан бир кем мичердии сылжара эхете бараксан кинеханаан бу кукуланы ылаары уочаракка турбутун карагар оюулаан көрдү эмие карагын уута икки эдехен устун тохтоло суок сүрдө онтон икки сургу ылан серенен арыйда эми тетерет илиигар суруллубут том лаанык дороба быйыл 12 хааскын толлун былырын күхүн көрдөккө доду курдук улааппыт этиң онун этеңге сырыт чеген туруктан шүгейди күөрен үөрэккын олок көтүтүмө огар даккыттен берээдекке үөреннеккана келин үчүгө үлүхит буулуң эхең этеңге хылжар бултуур сүөхүтүн көрөр эйигин олус актар эйеканаан түрөбүк күңер икки пара ист таңы сонна жакталлары үтүктөн огобор модунай дисиинсе ыстаанылым сөп түбехерини эмерикелер кинехү көрдөккө бөгө тагы курдугунун үйелээк болсо көрсүөкка дири хырылатчы хыллыыбың эхең болот бөтүрөп чээн эхем джинсыта кыыс аны быыка джинсы ыстааны ылан едехигер дагайда онтон тогоре сыңсыйан сыллаанылла санаатыгар эхетин сылаастыына келеркедылым көр ити сакка үөрек каркытаат диэн сөпке деппит кыры быраатын детсаатка сохон арыт коютаан каалан уроктарын көтүтөр болбута ордук нюча тылын учуталыттан марианна василевнаттан куттанан каста урок вешалкага сахан олороро ката ону сотур кеминен кылаахын салаячыта уруйдаана харитоновна таба көрөн кепсетен учуталын тылын ылынан күннээгы режимин лааны бээте контролланар болбута джинсытын эми кукулатын аттыгар күөк окко уураат лаана үхүс суругун ылбыта кембири берт улгумду кариян суругун ааган барбыта том лаанык дорооба быйыл номну 13 сааскын толуун ди же сыл конук аахара түргени хүрдээх былыр эбите боллар белиэр эрге барарсаахың улааттың уларидың да болу ийыгар көмөлөс
тугу да хом санаама төрөппүт киһиң мөгөр жарыярда буллагына эйякка үтүнүрө багырар болуктак этеңге харыт үчүгэйди көрөн огобар төрөбү күңүнөн тымныга кетергер сылаас баайы куопта иккис тука кокко каллым көрсө кадири хырылатчы хыллыбын эхең болот бөтөрүп Лана аны икки копта угуллы хылжар бакытын оронылла. Бакыт егер бир чарас, бир халын копта бары бит. Кыз икки таңы эргите хылжан көрді. Бу карар размердағын, халыңын эрде чарахын койут атылас бұ дебит. Эхем барақсан, тугу-тугу санаан мандық жахана ақтабыта болла. Касылын ақсан менкелер бір бүк эренер дебит. Қара худаме субурус кымбытын лана нарын тарбақтарынан кер қайда. Бу сурук суруллубут кемигер отчолорга чакчы 10-14 сахагар иетин абаха дөкөрөрэде. Кини кухаган еп болан мандык аз тор эрей муң олуктоох курдук саныра. Ардыгар өсөһөн түктерилеһен да ылар кемнердеага. Эхете ону барытын кантын серен истен ду өтүкөрбүт курдук суруйбута болла. Салгы 400 кембери ыланар ида. Эхете мия кыыхын таптан, тоойом жирынандугар, курук, тоом жирын курдук, кыыхын ыңыран суруйбут. Тоом, жа, ахтылган наах турабата тут. Быйыл 14 саскын томтачу толуң. Араа сүйүнө кихе боллагын. Онон түгенинен туханан эгардан бастыгынан ыбын. Ыылжыма, курук үйрөк өтө сырыт. Иягар көмөлөс, үчүгейди көрөн. Бу эйигин көрбөтөгүм төгүрүк 4 жыл болбут. Кетестакка ухун кем. Ол эрери арыт огом келимери гынны дуу жетак бине эн мигин уон түгүл күүскө актаргын сыныбын. Эхэ, мин тийеме яка дебит бүтэхек тылларгын куруук сүрөк билен истер курдукпун. Онон эрел санаабын ыктыбаппын. Эрел санаалаак кихи олокко тардыгар күүстөак болар. Жээме тугар аламан калаары гынным бүтүакка. Огобун сырылатчы хыллыбын. Көрсөк кадири. Өстүбеһе букатын умны хыстым. Огобар төрөбү күңөнөн чарас куопта 10 килекке 10 суруу тетерете 6 стукалаак өмнө карандас үсүргүч каллым үрө карнада болу. Чен эхем бараксан барытын отчоттан яхтыда. Инне ден саны лана тетереттерин сынын көрөр. Килекке тетереттер күхөңнөктөр Ломоносов төбөтө оюлактар. Суруюлар аны Ленин төбөлөктөр. Бу оюлары төһөрө эхеде сынын талла. Аны күйөгө тетере тараха талбыта бар. Ол эри маннык күндү истин тетереттери буларын сарбак. Салгы бехис суругарыйда. Эхеде ме суруяр мохонун уларып падак. Томландык дараба. Огом жабыйыл 15 саскын толлун. Чакчы улааттын бэягын көрүнөр жаханар сүйүнө кихи болун. Огобар чеген тургу үчүгө үөрэгы эреллээх доготтору багарыбын. Кихи истиң догордоох буллагана ыарахан декемигер өлөн октон бербет. Соготок буллаккана улаада бээң мөлтөккүн. Үтүө майгылаах кихини жон кахан да тураппат. Че, ситигирдик. Бэлэкпин саас күхүн кетергер курка ден таңасыллым. Сырдыга бэрт курдукта жакталлар болжаа болжаалаллар. Оннооор маннык курканы били. Арбайбы баттакта каалып богочоо бакетерүү. Хэ, жекиди күлэрэ. Ону истет мен бүтэе калбыды. Уочаратым инники болан жакталлары сарылап бытынан эйе каллым. Мен ого мол богочоо баттан сүйүс түгүл кырыгыбай диен баран. Кор, эхең оннык кихи. Ого бун жахырлатчы хыллыбын көрсөк кадири. Эхең болот бөтүрүп бесиин он үскүнэ. Бу сырыга лана исихиттен тебенеттэхти күллэ. Карагар эхете булжа сыха тарасыха курка ыла турарын оюлан көрдө. Төхөрө үөрдө бараксаным. Бэ ол күндү таңаха көрөкка диэн баран кыыс коппоттон курканы ороон тахарда. Чакчы сыпсырдык маган күөк кыхыл өңнөк били көтөр кутуёк модалаак сыягынан кеңир мөлтүгүр быхылаак куркебит. Лана кылаахын мааны кыргыттаргар ымсыыранды бербите. Онто бу сытары битти. Эхете догор да туунан эмие сөрүс эпкеппит. Улаадан эрер кыз ол кемге куруу көйүр, өйдүр, сүбө ама берер истиң жөгөлөрдөк болан отчотогу ыырхан кемнери этеңге астаган. Же 6 сургар келле. Кыз эхетин бочарын атыңырата. Сынын көрдү. Жен, бу кемтен сагалан эхетин карага мөлтөн барбы дебит. Ападар кай бочарынан берт агаяктылы бачой буд.
Tom, Doroba, one of the Haskun told Bukunan, Baratetanga Bolun, Karagam Melton Bu Bert Erenan Surksut Tolrobun, Ogabaramia, Baradabus Pasakayan, Disin Selstanalum, Moda the Moda Deer, Banan Deer, and on to put Busputu. Батчағаты еқче кеге оныман істере, хыллыбын сырылатчы, көрсіу қадері, әхен болат бөтіріп, бәсейін оныс күне тұхынчы тоғы сүйіс ағуған ағысыл. Ланы ме күлі, бұспыт банан жынсытын оққы ғытырынылан әме әргім ұргым тұтан көрді. Қаты білі, атырар ол саққа саңа кәлбіт варионар жынсы е. Әхен барақсан, оғытын жонтан итаға сыртын нармары атыласпытын көріңірі. Төһеде юрага суук боллар, ологу бэди төһе сатырынан ылына хатыра кихине хөктөрөр. Кыз сеттис битехек сургар келле. Билигин агай күлө юролор буда канан да суук болла. Догоре олуз долгуйда. Бу сургунан эхетин гытта истин кепсе тийде бүтөрүн курдук санаада. Долгуе долгуе сургун илитигер ылла. Эхетин адаркай бочарын атыңыратар да. Кем бери лан арита. Том, ланык дараба. Номно, уан сетте сахан болох субут. Осколаган этенге бүтер биккен эне гарде. Карахпунан мохугаран араха дойды буттан барар болдым. Онон оғабар бәләхпін бу, суруктар бын, малугар коппа бутугар кистеан каларан арабин. Өскөтінен бу сургу билигин ағылырар боллаққана, номно кихи бол буккун. Олоққор, атаққар тур буккун. Мин ырханабын толор буккон. Онон мин толору жолло хогоннор бу ортодой дуга олоран астым. Төхөдө бем төрөппү тогом суук боллар. Мин ологум эйигинден салганар. Оно ол курдук өйдө. Таңара дуу, айы дуу ден болокка баребит боллактарына. Мин тылбын ылымбыттар көрдөхүбүн истибиттер. Эйеха мин көрдөхөр көрдөхүм бир. Олус чарас уян дугалаккын билебин. Тоқты болдын, достыма, самныма. Бу жебіт тағығыр үйінен тұрар ар қатын көрдік сілгілі, чечірі. Өйдігінде, әтін қайоқ субытығыр, сен бір саңала балырын үйінлерін тілін келбітін. Дом, оның кихи бол, оғыбын алғыбын, арчылыбын, сырылатчы ғылыбын. Бу бүтехек сұрығым, оның бұдан жылларға бірахай, әхен болот бөтіріп, бәсейін оныс күнә. Лана бүтехек сургун иккилитигарылан ыксыры кухан олорун эре маралатчы ытаата. Бу сетте сыл эхетин көрсүбөтөгө абатын комолтолоогун. Ол эрери эхете куруу кинини арчылыы, арыңатчылыы кини тохугар кыхалла алжыбытебит. Маннык санааттан кыыс эмие исихиттен ээен ийлии көтөр истиң сыхын сылаа салгыныгар кустарарга дылы болла. Воскуйда тепчээде. Онтон кеннин кайхан жетин тахыгар үүнен турар катыңы одуласта. Тогоре эхетин тиек сургун тыллары өйттен арахпада. Жакчы лааны олого сибеккиле кырдал курду кере болбадак. Кыз олус уяна, чараха, ардыгар кинини атактаабыта эмие бар. Ол ахы утакка 5-6 сыл ыллыра хылжыбыта болар. Бастан көргөн аргы курдук эте. Онтон кергене огото бокорор ыргылактарын билен огустар бут кемигер. Ол сакка барыта арыгы ийергер төрөт болбу дебит. Кергенин жана мие ахы утакта колоктора сана оно мунтуюда барар келер сере суага кыра дерибине жана кыры характарынан көрөллөрө. Лана санаатыгар көстөр тыа сагатынан ардыгар олого бүтөн каалар курдуга. Ката эреллер жөгелере анчык Фросия сүбөлөрүнөн кийин сирге көхөн аралжыын көнөр солго үктенбиде. Ол сакка итирен баран өйдөнөр кемнеригер курук эхетин сыкырыйан турар комойбут мөрсүйөнө арахпа деди. Лааны того эре отчолорго эхетин ондук өйүгер олоксуй бут обарахын собахым ден аттыра. Кыз олор бут сириттен туран келле. Кырджагас ар катынга чугахата. Катын этин бохок субут сире белер эмегарен көрөттүбүт. Ол эрери туору үмүт лабаалары мажуран сонон коюу лабааларынан ол сирин саба үйүнөн бүрүбүттери. Лана катыңын ыга куста. Карагын быха семте онна исихиттен ийен туран төһө сатырынан мактана турда. Эхетигер
киһи хара буолбутугар, уонна аар катыңар, бүгүнгү олоққа тардыһар күүһүн сүтәрбэтэгар.